Шӑкӑртамра паян 5700 ҫын пурӑнать. Республикӑри чи пысӑк ял аталанса ҫеҫ пырать. Кунта пӗрмай ҫӗнӗ ҫуртсем ҫӗкленеҫҫӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесем те сахал мар. Ҫуралакансен шучӗ ҫулленех ӳссе пырать. Кӑҫал ҫеҫ 78 пепке ҫут тӗнчене килнӗ. Шӑкӑртамра халиччен 140 пепке валли ача сачӗ пулнӑ. Ҫӗнни 160 вырӑнлӑ. Тепӗр 26 вырӑн хушнӑран Шӑкӑртамра ҫулталӑк ҫурӑран аслӑраххисем пурте вырнаҫӗҫ. Михаил Игнатьев вӗсене мӗнпур хатӗрпе тивӗҫтерме 350 пин тенкӗлӗх сертификат пачӗ. 2015-мӗш ҫулхи сентябрӗн пӗрремӗшӗ тӗлне республикӑри ытти ялсем, хуласенче те ача сачӗсенче черетсем пулмӗҫ терӗ вӑл. Ҫӗнӗ ҫурта 11 уйӑхра туса пӗтернӗ. 84 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Кермен пысӑк та хӑтлӑ, вылямалли-ҫывӑрмалли пӳлӗмсем расна, музыка класӗ, медицина пӳлӗмӗ, апат хатӗрлемелли уйрӑм пур. Ачасене те, воспитательсемпе вӗрентекенсене те меллӗ пулӗ кунта. Ӗҫченсем тупас тӗлӗшпе йывӑрлӑхсем сиксе тухман. 38 вырӑна 100 ытла заявлени панӑ. Паян Патӑрьел районӗнче тепӗр 100 ытла ача черетре тӑрать. Темиҫе уйӑх каялла ҫеҫ-ха вӗсен шучӗ темиҫе хут ытларах пулнӑ. Сентябрьте Патӑрьелӗнче пысӑк кермен хута кайнине шутласан 400 ытла вырӑн хушӑннӑ кунта.